La idea de hacer estas actividades es que todos convivamos con todos. Hoy en la mañana yo le decía al Señor, yo sé que esta es una actividad en la que todos nos tenemos que divertir, pero quiero que me des algo para poder compartirle a los jóvenes. Y el Señor me hablaba en el Salmo 133:1. ¿Qué dice el Salmo 133? ¿Quién sabe? Mirad cuán bueno y delicioso es. Mirad cuán bueno y delicioso es habitar los hermanos. ¿En qué? Juntos en armonía. En unidad. Pero hay dos palabras clave. Dice bueno y delicioso. Dice bueno y delicioso. Son dos cosas distintas, ¿sí o no? A ver, ¿qué es algo bueno? Algo bueno es algo bueno. Algo positivo. Algo positivo. Algo agradable. Pero, óigame, pues, ¿qué es algo delicioso? Cuando hablamos de algo, oigan, cuando hablamos de algo delicioso nos imaginamos algo que nos gusta a la mayoría tragar. Eso es lo que pensamos, en comer. Pero realmente la unidad y la unidad y la armonía entre hermanos es algo delicioso, pero usted no se va a comer a su hermano, ¿sí o no? Depende. No, depende, ya sé. Pero mire pues, es delicioso porque delante de la presencia de Dios todos nosotros nos unimos como un solo perfume para subir a la presencia de Él. Entonces, la idea es que este grupo de jóvenes sea unido. Ya les he dicho 1000 veces, yo entiendo de que, por ejemplo, a mí me gusta más estar con X, a mí me gusta estar más con Y, qué bueno. Pero la idea es que todos nosotros tengamos coinonía. ¿Tengamos qué? Coinonía. A ver, Alfredito, ¿qué es coinonía para ti? Para Alfredito, coinonía es decir, ¡ahí va! Estar en comunión, muy bien. A ver, Samuel, segunda de Samuel, ¿qué es para vos coinonía? Coinonía. Primera de Samuel, ¿qué es coinonía? ¿Ya que estás hablando? Pues para mí es habitar los hermanos todos juntos, ¿verdad? Estar en comunión. ¿Para vos qué es coinonía? Convivir. Convivir, muy bien. Ni te va a agarrar. No. Y todo. Mira, me va a agarrar, me va a quemar toda la mano. Ay, Dios, parece palito de helado. Vamos a ver a quién. Wichi, ¿qué es para vos coinonía, Wichi? ¿Cuál? Coinonía. Primera de Samuel. ¿Qué? ¿Tú estás preguntando? A la casa le cae. Convivir. Ya lo dijeron. Estar en unidad. También. Jugar todo. También. Jugar todos, muy bien. Entonces, esta es la idea del grupo de jóvenes. Que todos seamos unidos y que entendamos que realmente ninguno vale más que nadie. Todos somos iguales ante la presencia del Señor. ¿Qué pasa? Tenemos distintos niveles. Si ustedes buscan más del Señor, pueden llegar a ser grandísimos, más grandes que cualquiera de nosotros que somos mayores. La idea es de que estemos en armonía. A ver, ¿una armonía suena bien o no? Sí. Entonces la idea es que estemos en armonía. Entonces ahorita vamos a pedirle que venga mi cuña y le vamos a pedir que vamos a cantar un par de alabanzas o algo así, porque no les dan las fogatas, cantar, yo he visto que cantan. ¡La guitarra! Vayan a tirar la guitarra, Arturito. Vamos a pedirle a mi cuñado, que es el director de la alabanza, que nos diga. Y miren, Guayucha, aquí en la iglesia, en todos lados, oigan, La menor, por favor. en todos los lados tenemos que demostrar que somos cristianos. Aquí o en cualquier lugar donde estemos. Tisha. La menor, por favor. ¿Dónde está Tisha? ¿Ya se fue? Tisha. Ahí viene el líder de alabanza, por favor. Cállate, viejo. Ya, hombre, no puedo cantar.
calla que quien lo calla, hombre. ¿Va a hablar o no? No, ya hablaron. Abrácense, muchachos. Pero miren aquí, le están dando la espalda a ellos. Seguimos la que mira, dice de querer abrazar a ella. Ay, ya me sacaron de la jugada. Solo, espérenme. ¡Vamos, jóvenes! Todos, por favor. ¡Mucha! Los voy a separar, mucha. Quetzal, venga, entre, Quetzal. ¿Dónde está Quetzal? Venite, papá. Venite, hombre. Trae el Allá tuk-tuk. allá en la parte Marlon y aquí ven. Vos también sos parte de este grupo, Rey. ¡Oramos! Ven pues, Isha. Señor, te damos gracias. Gracias por la oportunidad que nos das de estar Gracias por esta comunidad. Bendice a cada uno de estos jóvenes. Que tu Espíritu Santo nos llene, Señor, que nos dé la gracia para ser un grupo unido, Padre. Que nos amemos unos a otros, que nos ayudemos unos a otros, Señor. Y que estas actividades, Señor, nos sirvan para comprender, Dios amado, que un pueblo unido es más fuerte delante de Dios. Tú le vas a abrir muchas puertas que quizás los hombres están cerrados. Porque la nueva Tan fuerte sobre mí, me levantaré y su gloria tocaré. está cayendo. Por un pedacito de gloria sobre mí. Tu presencia nos llenará de esa paz, que solo tú puedes darnos. Tu presencia, oh Dios, amamos tu presencia, oh Dios. Lo que amamos es tu presencia, lo que anhelamos es tu presencia. Amamos tu presencia aquí. Amamos tu presencia, oh Señor. Te amamos, oh Cristo. Te amamos. Ven y abrázanos con tu presencia. Tu presencia. Lo que amamos es tu presencia. Amamos tu presencia, oh Dios. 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 ¡Cristo! Sus palmas alabemos al Señor, amén. Cristo no está muerto. Él está vivo. Cristo no está muerto. Él está vivo. Cristo no está muerto. Él está vivo. Lo siento en mis manos, lo siento en mis pies, lo siento en todo mi ser. Y Cristo no está muerto. Él está vivo. Cristo no está muerto. Él está vivo. Cristo no está muerto. Él está vivo. Lo siento en mis manos, lo siento en mis pies.
vez, lo siento en todo mi ser. Se pase lista, cuando ya se pase lista, cuando ya se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. Alabaré, alabaré a mi Señor, alabaré, alabaré, alabaré a mi Señor. ¡Grande y fuerte!